Былай ару гына еліп сыққан түгелме? Ұлақ қына болышамда бик шәп болған ішім. Балалар, бұл біздің яңы ярдамсыбыз робот Роберт. Бөтәһенә лә сәлам. Вау! Робот Роберт, һин нимә эшләй беләһең? Мин һез эшләгән бөтә эште башкара алам. Коймаларҙы һәм эскәмйәләрҙе буяй алам. Сүп-сарҙы, япраҡтарҙы гигеп ала алам. Ой, туҡтап ял ит, арыйһың бит. Роботтар арымай, без бер туҡтауһыҙ эшләй алабыҙ. Әгәр роботтар бөтә эште башҡарһа, киләсәктә беҙгә эш ҡалмаясаҡ. Аяс, роботтар ысынлап та күп эште тиҙ генә башҡара ала. Сөнки уларға ашарға, ял итергә, йоҡларға һәм башҡа эштәр менән шөғөлләнергә кәрәкмәй. Дөрөҫ, роботтарға теүәл инструкция бирһәң, улар эште еңел һәм тиҙ башҡара. Тимәк, роботтар водительдарҙы, курьердарҙы, хәүефһеҙлек һаҡсыларын, хирургтарҙы, бухгалтердарҙы, хатта программисттарҙы алмаштыра ала. Ҙур заводтарҙа ла, лабораторийҙарҙа ла роботтар эшләй ала. Әммә робот үтәй алмаҫлыҡ һөнәрҙәр ҙә бар. Рәссамдар, артистар, музыканттар, архитектор, дизайнер, ҡыҫҡаһы, креатив шәхестәр. Шулай уҡ гуманитар йүнәлештәге психолог, социолог, хис-тойғолар һәм йәнле аралашыу менән бәйле һөнәрҙәр роботтың ҡулынан килмәй. Бына минең һәр ваҡыт эшем буласаҡ, һәм мин уны бик яратам. Уҡытыусы һөнәре. Шулай уҡ ғалимдар, менеджердар, етәкселәр Һәм беҙҙе барлыҡҡа килтергән инженерҙар. Шулай шул. Тәк. Үҫкәс мине робот алмаштырмаһын өсөн буласаҡ һөнәремде етди һайлар кәрәк. Балаларым, буласаҡ һөнәрегеҙ тураһында уйларға ваҡытығыҙ етерлек. Тик шуны иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Роботтан айырмалы рәүештә беҙ һеҙҙең менән башҡарған эшебеҙҙән ҙур шатлыҡ һәм ҡәнәғәтлек тойғоһо кисерә алабыҙ. Ә әлегә күңелле бала сағығыҙҙан ошо ҡыҫҡа ғына мәлдән ләззәт алып йәшәгеҙ. Тигәнсе үҫеп китәһегеҙ ҙә ҡуяһығыҙ әтеү. Төрлө эште